KH Lian YouTube channel panin hong muak kik leuleu ing le maw. Tuni January kha 28 ni in ah Kawlgam sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gen sukna nei ni. A masa in ah gen ding thuthang masa ah ahih leh bel Min Aung Hlaing pen Mandalay nanduan a om laitakin ah khangnote lam panin ah rocket tang nga tawh nasa takin ah kap uh hi ci-in ah social media hong minthang mahmah hi. Hih tawh kisai in ah January kha 27 ni zingsang lam nai 4 le lang pawl in ah PWM khangno kipawlkhawmte in ah PDF kipawlkhawm a dang phuaih thumte tawh na semkhawm in ah SAC te i Kawlgam laizang lama a phualpi uh maw, hih Mandalay tai sunga rocket tang nga tawh 107 a golna bang tawh a kap uh ahi hi. Tang thumte ahih leh pen amau i kapnopna ah tu ahihna pulakkhia uh hi. SAC makaipi Min Aung Hlaing pen Mandalay sungah kitelna vai tawh kisai in ah a en in ah a pai ahi hi. A ciah kik tak ciangin ah Kawlgam laizang lama galkapte i phualpi lahpah kha a kici sungah Min Aung Hlaing pen tua sungah a tam ahi hi. January kha 27 ni zingsang lam nai 4 le 41 pawl in ah Mandalay tai hih nanduan sunga amau dawi lam vai tawh kisai in ah Min Aung Hlaing in ah amah phuisamna, ei bang hi leng pen a thupha kipiaksakna cih bangin ah a neih nading thu a kingah tak ciangin ah BWM te lam panin ah hih bangin ah rocket tawh a kap uh ahi hi. Hih bangin a kapna hangin ah pen Min Aung Hlaing pen mang vingveng hi ci-in ah zong a gen uh maw. Hih tawh kisai bel a si a liam pen koici dan ciang om cih pen kithei sisetna bel a om lian lo hi mah leh galkap bute i innte zong pen nasa takin ah kha ahihna kitheikhia hi. Hih bangin ah rocket tawh a kikap tak ciangin ah thau neu bekbek zong ging ziahziah in ah thaupi khawng zong gingin tua khit tak ciangin ah jet fighter vanlengte khawng zong pen lengsak ziahziah hi ci-in ah BWM kipawlkhawmte in ah pulakna nei uh hi. Min Aung Hlaing bel a pawlkhatte in ah a deih lak tuate in ah sukha ding hi, a si hi cih zah dong phial in ah zong a gen om hi mah leh hih tawh kisai bel bangmah thuthak lua om kei in ah maw, bangmah ci lote hi inteh. Tua ciangin ah Chin State sung thuthang lam a paito ding hi lehang CDF Paletwa te in ah nungin ah hong nusia CDF Khalkha panin ah duanzi mu a sem lungphona lamah Khalkha myo a dingin ah kizang mahmah Salai Ngun Sang Aung pen thakhat thu in ah hong sihna tungtawnin ah January kha 27 ni CDF Paletwa te lam panin ah zahtak piakna pulakna nei uh hi. Salai Ngun Sang Aung pen university a kah lai pek a kipanin ah Chin minam sung a dingin ah a kizang mahmah khangno khat zong hi in ah revolution hun sung in ah zong Khalkha a dingin makai semin mapang mahmah khat zong ahi hi. Ama i nuntakna husanna hong bei dongin ah gam le minam a dingin ah a nuntaknate sit het loin ama i hih theih zahzah in ah nasem khat ahihna dungzui in ah Chin State bup a dingin ah zong supna lianpi khat hi ci-in ah CDF Paletwa te in ah pulakna nei uh hi. Hih Salai Ngun Sang Aung pen January kha 25 ni in ah thakhat thu in ah hong tuk vat in ah tua khit, hong tuk khit zawh a sawt loin zato kipuakna panin ah hong nusia ahi hi. Amah ahih leh pen ukna kilak ma in ah zong media sem in ah mapang mahmah khat zong hi in ah 2020 kum in ah zong CNLD party panin ah makai khat sem in ah zong khangno a dingin ah a kipemkhia mi manpha mahmah khat zong ahi hi. Tua ciangin ah a banah Falam thau tawite sung panin ah thugen khat ngah ahi Salai Tin Mi in ah CB te in fundraising a bawlna sung panin ah Chin Min cih khat tawh a nuai-ah kigawmkhop theih nading kihanciam ding hi ci-in ah thulu guan in ah pulakkhiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah paisa January kha 24 ni zingsang lam in ah CB te in ah fundraising a bawlna uh panin ah tulaitakin ah Chin State sungah thau tawi tuamtuamte sung panin kilem lohna tampi tak om i theihsa ahi. Tua dungzui mah in ah zong mailamah Chin cih min khat min tawh kipumkhat zawh theih nadingin ah hanciam huai mahmah ahihna siangtakin ah genna nei hi. Bangci bangin ah gensuk hiam cih leh CB te hi ta leh Kawlgam sung gamvai tampi tak kikhelna omnate kikal sung panin ah ICNCC cih kipawlna sung panin ah zong tampi tak kikhelna om in ah ICNCC le CB in ah mailamah kipawlna kician khat a kineih zawh nading, mi muan mi suan in ah a kiom zawh nading kihanciam ding a, tua bek tham lo in ah hih bangin ah a beisa in ah kikhen thang ziazuanate ahih leh pen 2021 ukna a kilak ma in ah zong Chin State sung pen kipumkhat thei ngiat lo in ah ukna hong kilak tak ciangin ah tua dungzui mah in ah zong kikhen thangnate a mun zui, a myone zui hi ta leh minam zui in ah kikhen thang lialua, kitam lialua hi hang. 2021 revolution nasepna hong om tak cianginah minam zui, myone zui inah hitaleh CDF cih min vawh inah revolution nasepnate tha hong kitawi ngeingai hi. Chin min cih min khat sungah kiom zo peuhmah lo ahihna zong pulakna nei inah a beisa inah CDF hitaleh thautawite a tamzaw CDGC cih min tawh a kiom himahleh vai tuamtuam hanginah CDGC pen hong tamin ICNCC cih tawh hong kidingkhia ahi hi. Tua banah mun zui le minam zui inah thautawi omnate pen Chin cih min khat vawh inah tua lampi zui-in kipumkhatna om theih nading inah zong thupi mahmah hi. Chin Pyine tawngpai lama om myone thumte inah CPU, CPA cih min tawh zong Chin galkap, Chin mipite galkap cih bangin a zong hong phuankhia khin ta inah mailamah zong hihte a phungcing nading na kihanciam suak lai ding hi ci hi. Hih CPU, CPA sung paninah kipawlna pen phoih li om hinah myone tawh i tak cianginah myone thum kipawl inah phoih khat inah mate a galkap khat inah a din zawh nading uh amau a hanciam mahmah uh ahi hi. CB te hitaleh CB sungah om CNO, CNDF Falam thautawite na zong kihanciam dinga damdam inah kipumkhat theih nading, Chin cih min nuai-ah om zawh nading kihanciam paisuak ding hi ci hi. Kihanciam paisuak ding ahihna salaite min a zong genna, genbehna nei lai hi. CPU, CPA makai nihna ahi Salai Aung Min inah kipawlna sungah hong lut khempeuh pen ei gam a ding bek cih bang huaiham het loh ding zong kisam hi. Tuate pen i paihkhiat masak ding thupi masa hi. Mipite le kipawlnate pen mailam a dinginah a hoih zawk nading le mipite a dingin phattuamna om zawk nadinginah a kibawl ahi hi. Hih CPU, CPA pen a tamkham ding cih bang kipawlna hi lo ahih maninah mipite inah muang takinah hong om lel un ci hi. Hih sanginah mailamah phungcing zaw a thahat zawh nadinginah mipite inah mipi thahat zawh nading le mipite panpih zawhna bangbang a kipanpih mipite muan kipawlna ahi zawk nading kihanciam dinga zong hong hi pelmawh ding hi. Tua hangin a zong mipite inah mailamah upna lawpna a kipaninah huhna panpihnate zong nong neih nading uh cinah Salai Aung Min inah genna nei hi. Tua hinah hih CPU, CPA cih pen a thupi mahmah kipawlna khat hong hikhia hi. Bang hiam cihleh thautawi li pen galkap khat a ding zo cih pen a maimai lo hi. Hih kipawlna sung paninah CDF Mindat, CDF Kanpetlet, CDF Matupi le CDF Dai hih teng li a kipawl uh ahi hi. Hinah hih banginah kipawlna tuamtuamte pen gawmkhop theih nading a mapan le a hanciamte pen a khangto hi pah hi. Ei bek, ei cih thu bek i sak a le pen khantoh malam manawh lo zaw tham a kiamsukna lam hi zaw ahih maninah mailamah a diakdiak ei Zomite i omna Tedim le Tonzang peuhmah pen i kipumkhat theih ding thupi mahmah hi. Kipumkhatna inah gualzawhna ahih bangmah inah ZIUSA te makaihna tawh thautawi kipawlna tuamtuamte a kipaninah thautawi lo kipawlna dangte zong saminah Malaysia ah February kha sunginah kimuhkhop ding a neihnate pen a thupi mahmah ahi hi. Mailamah ei bek cih thu hi nawn lo inah a khiaphuai mate ei cih bang hi lo inah bangci leng kipawl thei zaw ding, bangci leng kipumkhat thei ding cihte ngaihsun zaw a i hih peuhmah kei le pen Zogam pen mi khutnuai-ah a kiom om ding hi ta hi. Tuna Falam thautawiten pen amau Chin cih mah a deih uh hinah ei cianga Chin a kideih hi peuhmah lo maw? Tua hinah amau pen Chin cih tawh damdam inah lawm dangte mate Chin a deih dangte hong kipumkhat tektek hen la hileh ei Chin deih lote i kipumkhat kei ngeingei a hih bang tawh i kalsuan suak a le amau i ukna nuai-ah kiom veve ding ahih maninah a hun a phat lai-inah Tedim Tonzang thautawi kipumkhat taka i din zawh mengmeng nading hanciam huai mahmah hi. Lam khat paninah a Chin sung mah a lut dinginah hih Chin a kici teng mate a kipawlkhawm teng i paupi ding mate pau khat pen zat kul ding hi. Tua pen Tedim pau mate a Zo pau zangsak zo dinga a sungah thuk lut zo vet ding i hih kei buang leh ei lei mah i din zawh ding pen hanciam huai mahmah hi. Tua cianginah a banah CNA, CNF te i khutnuai-a nasem ahi CDF KKG te inah taizin thumte inah amau khutnuai-a nasem khuan la-in a ciah hitaleh khuan la lo-in a ciah ziaute pen February kha 28 ni ma peuhmah inah nong tun kik ding uh ci-inah warning piakna theihsakna nei uh hi. Khuan la hitaleh khuan la lote pen no mimal ngiat pen January kha, February kha 28 ma peuhmah inah hong pai kik un. vaipuak ong la kik un ci-in ah January kha 25 ni in ah khuanla a ciah hi ta leh, khuanla lo a ciah hi ta leh, khuanlate zong pen a ciah kik lo tam mahmah hi tuak hi. Tuate pen a hun lap in ah a ciah kik nading uh theihsakna nei hi. Hih bangin ah February kha 28 ni nong tun kei vua le pen CDF KKG tazin thum panin ah a tai in ah ong kiciamteh ding ahih manin ah no i omna ah ong kiman le pen thukhun om bangin ah thu ong kibawl ding hi. Nasa takin ah nasepna ong kinei ding ahi hi ci-in ah zong pulakna nei uh hi. CDF KKG sung panin ah kum 4 sung kido kikapna pen 400 vei bang mun tuamtuam ah zong kinei thei in ah CDF KKG Major Operation cih min tawh zong 2025 kum kipat lamin ah zong Kawlpi le Gangaw kikal sakhan mun nga bang zong kila zo hi ci hi. Tua bek lo in ah hih kum 4 sung panin ah ong nusia 73 bang zong om in ah khut le khe a kipan liamna tuamtuam a ngah mi 150 val bang zong om hi ci uh hi. Hih CDF KKG te zong pen Kawlpi le Gangaw kikal ah a kiphualsat phat uh hi in ah paisa nung kum, kum bei lam kuan in ah zong galkapte lam panin ah nasa takin ah galmai va nawt in ah mun le mual pawlkhat zong sumban ah mimal 11 bangin ah zong a nuntakna ong bei lo hi. Tua mun sung panin ah zong eimi Zomi numei khat in ah zong a nuntakna ong piakhia ahi hi. Tua ciangin ah a ban ah Falam myo la dingin ah pai SAC te pen tu laitakin ah mun nih panin ah galmai a nawt uh ahi hi. Kha 3 bang sawt ta in ah la zo loin a sia liam a tai cih bang tampi tak omna hangin ah guallel kisa pian uh ahihna dungzui in ah Kawlpi panin ah mimal a za sim bang ong zang leuleu in ah gal ong kuansak leuleu hi. Hihte pen Taingen tawnin ah Falam lampi ngiat lamzik tawnin ah a paite pen Valung le Zawnglei kikal panin ah CDF kipawlkhawmte in ah na kap uh in ah SAC te pawlkhat zong si ahihna kitheikhia hi. January kha 20 ni in ah a Kawlpi panin ah Sena Bengka maw, mawtaw pei sawn a pei nih, mawtaw nga zangin ah sik tawh ki-um galkap mawtaw thumte le mimal 300 zangin ah a pai uh ahi hi. Falam myo tai 40na kim a mete Valung le Zawnglei kikal ah kido kikapna nasia mahmah ahi. Hih tawh kisai galmai ah om khat in a genna ahih leh bel Kawlpi panin ah Falam myo lamin lam ong paito galkapte pen CDF kipawlkhawmte in ah January kha 26 ni in ah, January kha 26 ni in ah Valung le Zawnglei kikal panin ah na kidawntuah thei in ah mi sagih maw, mi kua bel kician lian kei in ah tua kim peuhmah si ding hi ci hi. Tua bek lo in ah Valung ah zong inn khat haltum hi ci hi. Tua kisai in ah inn a haltum pen a site pen inn sungah koih in ah a inn tawh a hal hi kha ding hi ci-in ah zong upmawhna gen hi. Tua in ah hih SAC te pen CDF kipawlkhawmte lam panin ah khahsuah lo in ah kidalsuak kha thei ding hi ci-in ah zong pulakna nei hi. Falam khuapi pen SAC te in ah lakkik zawh nadingin ah a paisa 2025 November kha kha kipat lam panin ah Taingen Falam le Huibulah Falam cih mun nih panin ah mimal 800 pan 1000 kikal zangin ah galmai a nawt ahi hi. Hih panin ah paitote pen lampi ngeina tawn ngam nawn lo ahih manin ah Khuangling le Sumlang kikal maw, Falam myo tawh tai 13 a kigamlatna mun ah hih bangin ah galkapte om laitak phot uh hi in ah tua mun ah zong sakhan mun pen hoih takin ah lam sitset uh hi ci hi. Falam myo lakkik zawh nadingin ah galkapte in ah hanciam pen kha 3 kim bang ong hi to ta in ah a si a liam tampi tak a kipan a tai tawh kiman tawh tam lua ta ahih manin ah January kha 20 ni in ah Kawlpi panin ah a za sim mimal a behlap uh ahi hi. Tua hi in ah hih Falam a dal pen Falamte, Falam thautawite bek hi lo in ah CNA te zong kihel, CC zong tampi tak kihel veve ahih manin ah a supporter te tungtawn in ah va kikamtamna ci ding maw, a kiphasak uh ahih leh CC, CNA te in ah kidal nawn kei leh Falam thautawi CNO, CNDF te in ah a dal zo mah dem cih bangin ah zong social media tampi tak om hi. Hih dan hi tak ciangin ah thautawi khat bek i dal kua hi taleng pen i lakna sa mun le mualte pen kihuh diamdiam ah i hih kei leh galkapte peuhmah pen hih bang tawh pen zo pak het lo ding ahihna zong i phawk tek ding maw, diakdiak thautawite in ah thupi mahmah. Tua ciangin ah tu laitakin ah Kawlgam kitel vai tawh kisai in ah a theih uai koici dan in ah kumpi kitel to ding hiam cih vai tawh kisai Pu Pu Thang in ah kumpi koici kitel ding a, kua in ah kumpi sem thei ding mate, koici vote kikhia cihte a genna ahih leh bel Kawlgam kumpi ding kua ahi hiam ci-in ah min vawh in ah Kawlgam bup kitelna man khin ta in ah March kha sungin ah Hluttaw kumpite panin ah kumpi ding pen teelkhia ding uh hi. Tua kumpi thakte pen April kha kipanin ah tokhom la ta ding uh ahi hi. Kumpi pen koici teel ding hiam cih leh kumpi president ding mi thum kiteelkhia masa ding ahi hi. Tua teng thum vote kikhia ding in ah a tam ngah penpen in ah kumpi hi ding a, a nihna, a tam ngah nihna, a tam ngah thumnate president nihna thumna hi to pah ahi hi. Tua mi thum teng pen koi panin ah kila kha ding hiam cih leh Pyithu Hluttaw panin ah kumpi ding a utte-in ah min piakhia ding uh in ah tua pen vote kikhia ding. A tam penpen kumpi khat kidemna kahto ding maw. Tua ciangin ah Amyotha Hluttaw panin ah zong kitelkhia ding mate, kumpi ding a utte-in ah min pia ding, tua pan amau Amyotha te-in ah, Amyotha Hluttaw te-in ah vote khia ding in ah tua pan khat telkhia ding. Tua ciangin ah galkap sung panin ah zong khat kitelkhia ding. Ahi zong galkapte pen a kitel ding om lo ahih manin ah galkap mangpipa Min Aung Hlaing hi ziau lel ding maw. Tua teng thum pen kumpi ding thum hong kitel ding lakah hong kihel ding suak pah hi. Tua hi-in ah hih kumpi kitel ding thum panin ah Vice President khatna nihnate mualtung mite hi limlim ding hi ci hi. Kumpi President pen genhak mahmah lai-in ah ahi zongin ah Min Aung Hlaing in ah pen kumpi na sem diam ci-in ah a kidot takteh sem kei ning ci het lo, ci ngei het lo ahih manin ah amah mah in ah hong sem pah ding hi. Tua huhau mah in ah zong zinlinna hangin ah kumpi in kisiate pen ama i deih design tawh a lamlam ta zong ahi hi. Tua hi-in ah Min Aung Hlaing in ah kumpi hong sem leh galkap bu le kumpi a semkhawm thei diam cih tawh kisai in ah i et takteh 2008 thukhun ah bel kumpi tokhom le galkap mang panmun mi khat in ah kop ding phal lo hi. Tua ahih manin ah tomkua bawk in ah Min Aung Hlaing in ah maw kumpi za a lak ding le galkap mang ding khat a zon kul ding hi. Kitelna a kipat ma-in galkap ulian sung panmun kilaihna nakpi takin ah bawlkhin ahih manin galkap mang thak vai ding zong gelkhin hileh kilawm hi. Ahi zongin ah Aung San Suu Kyi te dan mah in ah 2008 thukhun a pen thukhun thak khat behlap ziau in ah amah mah in ah a nih in hong sepkhop mel zong kithei lo hi. Tua ci sam lo dingin ah bel lamen hi hang. Kua hileh hoih pen ding hiam cih tawh kisai in ah Kawlgam kumpi pen, Kawlgam kumpi pen lawng pen teng a kipan puan tenteng tawh nik tenteng tawh i tuak khin hi. A party le kipawlna tawh kisai khol lo zaw in ah a mimal mahmah in ah na sai mahmah ahih manin ah siang takin ah i sin khin ta hi. Democracy federal ngah leng i gam a hau pah zuahzuah, a nop pah zuahzuah ding hi nai het lo hi. Singapore bang democracy hi het lo napi hau mahmah uh a nopsa mahmah le lo hi. US khawng visa kul lo kilkel lo in ah pai ziauziau thei le lo hi. US ten zong democracy ngah masa phot un ci peuhmah lo in ah limbawl mahmah le lo hi. Thai gam zong pen galkap ten ah ukna lamun lo mahmah le lo hi. A gam uh pen khangto in ah nuamsa mahmah le lo hi. Tua ahih manin ah kuakua in ah ukna, kuakua in ah hong uk zongin ah a mi mahmah in ah gina ahih ding le gam le lei a it a khual ahih ding thupi penpen ahi hi. A diakdiak in ah ei minam neute adingin ah bang pen thupi zaw kan lai hi. Hluttaw pan bang lamen i hiam cih leh mipite in ah hong linglawngsak mahmah ahi galkap lakna, galkap lakna vai Hluttaw ah a vaihawm masak uh kul ding hi. Tua banah CDM ten zong vai thupi khat a ngaihsut ding uh ahi hi. Kum tampi sung hun tampi le sum tampi bei in ah pilna a sinte uh kizang kei mawk leh i gam pen sum mahmah hi. Amau zong sum uh hi. Kikawmnate a baih nading le sumdonna gate tuamtuam a bei nading zong a vaihawm uh kul ding hi. Tua hileh vanman zong hong kiam ding a, khualzin gamvakna zong nuamtuam ding hi. A dang a sep ding uh tampi om lai hi. Mipite aw zong hong kiza zaw deuh ding hi. Bangbang hileh a beisa kum 5 sangin a bel pel lo nuam zaw sam ding hi ci-in ah Pu Bu Thang in ah hih Kawlgam kumpi kitel vai ding tawh kisai in ah pulakna nei hi. Hih sung pan ah a themkhat it nop ah kuakua in ah hong sem ta leh a kumpi semte in ah sai lel hi cih bangin ah gen sam hangin ah Min Aung Hlaing pen amah mah kumpi hong sem ding cih theihsa ahih manin ah mipi pen khual het lo cih zong i theihsa hi. Tua hi in ah hih nung kumpi hong sem leh mipite in ah phattuamna bel ngah dingin ah lamet huai lo zaw tham hi maw? A dang khat in ah a sem hi leh bel tua bel gen theih loh ci ni maw? A Min Aung Hlaing ngiat in ah sem a gam hoih ding pen upmawh huai het lo hi ci-in zong hih panin ah kigen nuam hang. Ahi zong bel ahi ngaihsut dan tek hi in ci-in ah. Tua ciangin ah a banah Kawlpi Carmel mual a kici maw, thungetna mual ah a paite in ah huang cingpa mun le mual cingpa khat pen vua in ah kisatna lia kiliamsuahna piang hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah bel January kha 25 ni Nipi ni in ah khangno li le nga pen hih thungetna mual lam maw, Carmel mual lam kahto in ah a pai uh ahi hi. Tua mun a mun ngakpa maw, tua pa tawh kikamtam in ah kiliamsuahna piang ahihna social media tungtawn ah kitheikhia hi. Bangci dan in ah kikamtam uh hiam cih leh Nipi ni in ah a kahto ahihna dungzui in ah hih huang cingpa in ah pen bang hangin ah biakinn pai phot lo a, hih mual tung kah nu hiam cih bangin ah a dot takteh tua panin a khangnote maw, mi li mi nga khawng phate pen heh in ah kikamtam in ah a kilai uh ahi hi. Tuate in ah vohuan, bohhuan pah in ah ahih takteh Wangcingpa zong heh in tem tawh hih khangnote nih pen sat liam hi ci uh hi. Hih tawh kisai in ah social media khangnote lam pan a genna uh ahih leh bel Mualtung Mualcingpa pen zatui zang khat hi ci-in ah zong ka tuat uh hi. Bang hiam cih leh tem tawh pen ong sat in ah ka lawmte uh khat a biang pen mun guk bang kikhuizah dong dingin a sat liam in ah khat pen a khut ah liamna ngah in ah mei ka paipih pen uh a lu zong pen mun nga bang kikhui in ah liamna ngah hi ci hi. Hih tawh kisai in ah Mualcingpa i sanggamte lam pan a genna uh ahih leh bel amau sungteng kikamtamna pan in ah hih khangnote lam pan in ah a bohhuan in ah a va gawp uh ahi hi. Tua mun pan in ah Mualngakpa in ah zong pen liamna ngah in ah mun nih bang zong nasia takin ah kikhui hi ci hi. Hih bangin liamna ngahna hangin ah zato zong kipuak lawh lai hi ci-in ah gen beh lai uh hi. Ahi zongin ah hih bang liamna a ngahna hangin ah bel a siahuai zah dong ding bel hi sam lo ahihna zong genna nei hi. Tua hi in ah hih bangin ah thu le la pianna tawh kisai in ah bel bangmah thunung thuma bel kigen nawn sam kei in ah tu laitakin ah a diakdiak Kawlpi a om Zomi khangnote mate Khamiam Mual pen kikah kilim kah to mahmah in ah tu laitakin ah hih tawh kisai in ah ahih leh bel thungen nuamte bek kah to hi nawn lo, gualnopna peuh mate, a lawm le gual tawh kithuahna peuh, lawm kingaite cih peuh paina in ah kinei in ah hih tawh kisai in ah mun siangtho khat ahihna dungzui in ah mipite in ah pilvang takin ah mate thungetna i pai takteh thu dangdang peuhpeuh lap in ah i pai het loh ding ci-in ah zong a gen tampi tak om hi. Tu laitakin ah khuan hoih lohna le galkap kibatmatna hangin ah mun le mual a dang pai theihna pen Kawlpi naihuai ah tam het lo ahihna dungzui le hih Khamiam Mual lam pen pai nadingin ah nuam mahmah ahihna dungzui in ah zong hih Khamiam Mual pen pai dingin ah khangnote in ah a lim ngaihsut mahmah uh hi leh kilawm hi. Khamiam Mual paina lamah zong bom kisiah cih bang mate galkapte tam mahmah a ci zong om hi. Tua in ah paisuk paitohna a pai nai lo a pai sawm i om le zong kidop mahmah ding zong thupi mahmah kha ding hi. Tua ciangin ah tawp nadingin ah gen nop ah ahih leh bel a PDF Zoland te sung panin ah zong a taisim tam ahihna zong social media a Zomi Land page cih khawngin ah zong a gen om hi. Hih tawh kisai in ah ahih leh bel a hih PDF Zoland a lut khangno vive ahih manin ah a kum tawm lai zong tampi tak om hi. Tua dungzui manin ah zong nasepna peuhpeuh mate duty na a kipanin ah haksatna tam mahmah hi mawk, galkap sen hi ta mawk ahih manin ah a lutten zong haksa sa zong lungkia tampi tak om hi tuak hi. Hih pen a PDF Zoland te bek hi lo maw, thautawi tuamtuamte hi in ah a diakdiak a phungcing zaw deuh ahih leh bel PDF Zoland te ahihna dungzui in ah zong a tai om ciangin ah zong kithei pha deuh ahi hi. Tua hi in ah amau lam pan in ah zong a galkap bute lam pan ci mai ni mate, a Tedim lak ding cih pen amau i gelna ahi hi. Hih ei top tupna ngimna Tedim lak ding pen ngak zo lo in ah bui a phak kuan a tawp cih bangin ah PDF Zoland makaite lam pan in ah zong a gen om hi. Tua dungzui mah in ah i et takteh a taite pen tupna ngimna tungna hi lo in ah mate lungkia thanem in ah a tai uh ahi hi a ci nuam hi. PDF Zoland a lut a tamzaw pen a Tedim kap ding mate Tedim la ding, tua khit ciangin ah khawl ding cih pen amau tupna ngimna hi zaw ahi hi. Ahi zongin ah Tedim pen upmawh sangin ah zong kikap hak zaw ci mai ni maw, thu tuamtuam tawh zong hi sam in ci in ah tua huhau mah in ah zong hih bang thapai tawh pen mate a khantohna hi ta leh mailam kalsuan zia ding pen hi thei kei ci in ah zong a lungkia tampi tak zong om kha ding hi. Ngaihsutna tamzaw pen a Tedim pen a kum khat kum nih sung thautawi in ah om dingin ah Tedim la ding, tua khit ciang khawl ding cih pen a ngaihsut hi in ah a kingaihsun a tamzaw hi in ah kum nih kum thum bek hi lo tu in ah a kum li kum nga bang hong hi to ta ahih manin tua sungah Tedim pen kila zo het lo in ah a dangah i buaina tamzaw tua dan ahih tak ciangin ah nasepna pen haksa kisa mahmah. Tamzaw lungkiate ahih leh bel kum 14, kum 15 cih khawng hi in ah tua lo thu thei mahmah khinte bel a tai leh bel amau pen ngaihsutna tampi tak tawh bel tai hi in ah tua lo naupang nuno a taite ahih leh bel nasepna ah lungkia in ah a tai uh hi zaw hi. Tua lo Zogam sungah thuthang host ni lo gen pak ding om nawn kei in ah maw, tu in ah banah DDM in ah Zogam sung thautawite zong ahi ciang khat kilawm takin ah omkhawm thei ta, mate kithutuak thei ta cih thulu tawh amah i muhzia gennate ngaisuk ni le maw. Mite day nih day thum in ah kikhen a, hih thu teng pian pen a masa lam in ah a nasia lo tawh kibangin, ahi zongin ah a laizang kimang nasia to mahmah in ah ei guptuamte lamah tang panin ah sih panin ei gup lohte ek kha nam liangin ah kiko in ah kigensia in ah i hunte sauveipi tak i zangto khin a. Ahi zongin ah tu in ah 2025, 26 sungah a diakin ah supporter lamte, i kammalte i kidop theuh theihnate hangin ah tu in ah Zomi sungah zong daihna hunpi khat hong om tuam bangin ah i mu thei hi. A bulpi lamte zong hanciamin, thauvui thautang a tawite zong hanciamin ah online pan a thugen supporter te zong tampi tak i hanciamna hangin ah Zogam sungah khat le khat kideidanna, khat le khat kilangpangnate i lungsim tawng takah a nei in ah i om phial zongin, a pua ah mipi muh in ah ahi zongin, veng le pam i muhna ahi zongin ah hong kilangkhia nawn lo in ah sep theih teng semkhawm in ah khut khat tawi khe khat khai bangin ah kalsuan thei dingin ah ma i lakkhopnate i muhna hangin ah nakpi takin ah lungdam huai ka sa hi. A diakin ah thautawite khut hong khel nawn lo in ah gam sungah i gamtat bangin khua sungah gamta nawn lo in, i galte tungah i khut khelh mah bangin ah i mipih i sapihte tungah i khutte i khelhnate i kidopnate hangin ah nak takpi in ah lungdam huai ka sa hi. Zomi sungah ngaihsutna kibat lohna hang, pawmdan sandan kibat lohna hangin ah luang le ban kilaknate hong kiamin khat le khat kitelsiamnate i khantohna pen Zomite sungah i khantoh mahmahna thu a kilangin ah teci khat hi ci-in ah kei bang mun ah na ciamteh ing. Hih pen mailamah i zoptoh suak ding hi. Mihing khat i hih manin ah i ngaihsutnate kuamah kibang kim thei lo ding hi. Nang mahmah, kei mahmah zong zani-a i ngaihsut le tuni-a i ngaihsutna kibang lo thei hi. Tuni-in ZRA lamah supporter mi khat zing ciangin ah PDF lamah zong a pang thei hi. Tuni-in ah ka puansilh ding ka gel khat zing ciangin ah silh nuam nawn lo kik in ah zong a om thei mi khat ka hi hi. Tua mah bangin ZRA lamah a pang lo mi khat zong a zing a thai a pang kik thei mi khat ahi hi. Ka gen nopna bulpi in ah ei mahmah mi khat bek na tawm zong nisimin ah i ngaihsutte a kikhel thei hi a, nisimin ah i sa duh zong na kikhel hi a, i an duh zong na kikhel thei hi buang sam a. Ei le ei na tawm zong kitukkalh in ah, hih sem ning e, hih sem zaw ning e ci-in ah i kitukkalh hun in ah ei le ei zong nih le thum pha leng i ut hun tampi tak om thei mun kawmkal ah Zomite a tulza simin ah i omna ah bangci-in ah i lungsim pumkhat suak thei mawk mah ding ahi hiam? Mete, ei ngaihsut bangin ah kuaman ngaihsun kim lo ding ahih lam pen i phawk mahmah ding nakpi takin ah thupi ahihna kipulak semsem nuam hi hang. Tua in ah ZRA thautawi lam hong om ding, PDF thautawi lam hong om. Tua mah bangin ah tua in ah Kawlgam sungah kumpi lamah mekuang a lui zong om. Hi in ah i ngaihsutnate khat in ah minam, mete, bit ding, minam bit poh leng kuaman ci zo lo ding ci-in ah a upna muanna a nei om. Tua khit takte tua minam i bit nadingin ah i kim i pamte tawh kizop siam kul hi, i kim i pam a hoih lote i zawh phot kul hi ci-in ah tua upna tawh a kalsuan zong om. Tua kawmkal ah pawlkhat ten, hih a sia pen a sia tawh langpang ding hi lo a, hoih thei pen a gamtat ding hi ci-in ah a mapang zong ki-om. I pandan a tuam tek hi mah ta se leh i lunggulh in ah bang hiam cih leh Zogam sungah daihna om nading, Zomi sungah daihna om nading, Zomite in ah Zomi khat i hihna tawh kituakin, mihing khat i hihna tawh kituak dingin i ngah ding a kilawm, i san ding a kilawm bangin ah i san theih nading, mete, human right pen ei tungah a kilawm bangin ah hong tun theih nading i lunggulhna tek tawh a mapang i hi hi. Gentehna in ah Khamtung panin ah Yangkung pai ding bang hi leng, a masa in ah i paisuk pen leilam tawn in ah Kawlpi tawn hi a, Kawlpi panin ah ahih leh pawlkhatte vanleng tawh pai ei, pawlkhatte gunkhawm lam zuan in ah tembaw tawh a pai om ei, pawlkhatte mawtaw tawh a pai om ei, nidang in ah ahih leh pawlkhatte meileng tawh a pai om ei. Mede, i totnopna lampi ciat kitawnin ahi zongin i tup pen in ah bang hiam cih leh Yangon i tun nading ahi hi. I dan in ah gen leng USA tun theih nadingin ah pawlkhat ten Malay lam tawn hi, pawlkhat ten Delhi lam, India lam tawn hi. Mede, i totna a tuam tek ahi hi. Ahi zongin i gim in ah bang hiam cih leh nuntak nuam zaw i ngah theih nading, Zomi i khantoh na theih nading, Zomi i bit nading, Zogam i bit nading i lunggulh ahih manin, tua i kalsuanna, i tupna, i sawmnate khat le khat kitelsiam a, i zot lampi, i tot lampi a kibat kei leh, oh, aman tua lam a tawn ei ve maw, en a tua lam a tawn ei ve maw ci-in ah khat le khat kitelsiam to semsem a, khat i thanemna khat in dom in ah, khat in thanemna khat in a kidom kim ciat dingin ah mailam a hanciam semsem ni ci-in ah i pulak to nuam lai hang. Tuni ah, tuni ciangah thupiangte i et kik tak ciangin 2022, 23, 24 te a thupiang sangin ah 2025 le 26 ciangah thupiangte pen Zomi sungah lungnop huai zaw ka sa hi. 22, 23, 24 te ah i minam, i unaupih ngiatngiatte tungah i galte gamtat bangin ah i gamta kha in, i gupte bek langpan sih panin ah i gup lohte ciangin ah ek kha nam liangin ah kiko in ah a lang le lang tawh ban i kigamtatnate 2025 hong vengto in ah 2026na sungah tua bang kammalte, tua bang thu le la piangte bangmah za kha lo i hih manin nakpi takin ah lungdam huai ka sa hi. Zomite khangto hi hang, khat le khat kitelsiam to ta hi hang. I pum khat ding baih kei inteh, tui bangin ah i luan khop ding baih kei kha mah inteh. Tua bangin ah tui khat, tui bangin ah a luang khawm ding cih pen hanciam ding hi. Ahi zongin ah tua hun hong tun masiah khat le khat i kitelsiam kul hi. Tua hun hong tun ma kitelsiamna nei a, ei mun tekah i mapanna kitelsiam in ah i kidomsiam kei leh cikmah khat tui bangin ah gawm thei lo ding hi hang. Khat le khat i kigawm ma in ah i kitelsiam phot kul hi. Kigawm khit ciang kitelsiam ding cih bang i thei lo in ah i kitelsiam khit a, na i sepkhop theih khit takteh a kigawm thei pante i hi hi. Makai sem ngei lo khat in ah makaite mawhpuak a theih loh mah bangin, nungzui a sem kha ngei lo makai khat in ah nungzuite ngaihsutna pen telsiam ngei lo hi. Pawlkhatte makai dingin a hoih mahmah napi in nungzui hong hoih lo thei uh hi. Pawlkhatte nungzui hoih mahmah napi in makai hoih na hi lo kha thei uh hi. Mite na gen hi, nungzui hoihte makai hoih suak hi ci. Nungzui hoih khempeuh makai hoih i khen khol lo. Bang hang? Nungzui dinmun le makai dinmun pen na kibang lo hi. Ahi zongin ah makai hoih i cihte pen nungzui a suahna mun uah a tamzaw na hoih hamtang uh hi. Nungzui a suah lai un ah na hoih hamtang in ah makai sep uh tak ci zong hoih hi. Ahi zong nungzui hoih khempeuh makai hoih na suak khin lo hi cih bel i telsiam le i sansiam ni nakpi takin ah thupi hi. I gennopna bulpi in ah bang hiam cih leh i makaihna ah nungzuite in zong hong zui kim zo lo kha mai thei. Khatvei tak ciangin ah i gim i ngaihsutna bangin ah hong tung lo mai thei. Tua hun tak ciangin khat le khat i kitelsiam mahmah ding nakpi takin ah thupi ahihnate telsiam in ah khat le khat kidom in ah kipanpih tek ding hi hang. Zomi a hung nuamte in ah Zomi bek na hung kawm in ah hih a langlam mate Zomi pua a gal in ah na ciaptehte uh, tuate a thahat loh nadingin ah tuate tawh kizom in ah na a semte, tuate tawh bangci in ah kizom thei ding, bangci in ah kalsuan thei ding ci-in ah i gel ding nakpi takin ah thupi hi. Tua mah bangin ah a pualam kilem phot leng a sung kilem ding hi. A pualam tua i buaina pen pualam buaina hi, a sung buaina hi lo hi ci-in ah a ngaihsunte in zong tua a sunglam buaina ci-in ah a ngaihsunte tawh hoih takin a kipawlsiam ding nakpi takin ah thupi. Mailam ah hong hanciam semsem un. Zomi sungah hih bangin ah kitotna, kikona, kideidannate i zak not loh tak ciangin i tawldam in ah i lungnuam mahmah in, Zomi mailam ding hong tangpha deuh in ci ei ci-in ah lametna a kinei thei ahi hi. Tua ahih manin ah Zita lei lam ahi zongin ah, PDF lam ahi zongin ah, tu-in ah kumpi lamah mekuang luite ahi zongin ah, na omna mun tek uh ah Zomi ading, Zogam ading ma hong sial un. No party, no kipawlna ma adingin ah ma hong sial kei un la, Zomi, Zogam adingin ah ma hong sial zaw un, ci-in ah hih lai mun panin ah Zomi khat sung pan ah Zomi khat ka hihna tawh kizui-in hong pulak nuam ka hi hi. In ah gamtat hoih nasa, i kikhel nasate hangin ah nakpi takin ah lungdam. Tawpna ah supporter-te zong i kammalte kikhiam ta in ah, kidawm ta in ah, khat le khat kitelsiamna mah pua ngaungau in ah i omnate hangin ah nakpi takin ah lungdam huai hi. Mailam ah zong hong zomto zel un la, khat le khat kipahtawi in ah a kitelsiam to dingin ah hanciam tek ni ci-in ah kipulak nuam hi hang. Lungdam.